Yung buhok mo, Amara! Amara, yung buhok mo! Yan! Ah, galing ah! Amara, bilisan mo! Yan! Bilis, ulit, ulit! Amara, bilisan mo! Yan mo na, ganyan lang, para sila mahirapan. Yoyong, bilisan mo, Yoyong! Yoyong, ipasok mo na, Yoyong! Kaya mo yan, Yoyong! Dilan, bilis! Bilisan nyo, mauna ako, matatalo kayo mga. Dilan, bilisan mo na! Matatalo kayo ng mga girls. Kaya takbo, Dilan, takbo! Malawakan! Bilis, bilis! Si Amara! Dikit ka, dikit pa! Si Amara! Si Amara! Bilisan nyo! Hoy, umalis kasi kayo dyan! Hoy, ulit! Matatalo kayo! Ready, get set, go! Oh, ano? Wala! Wala! Yuyong! Galingan mo, Yuyong! Mantadaya ka pa! Practice kasi! Ready, get set, go! Wala! Tatadyain nyo! Ready? Wala pa! Get set, go! 20! Oh, deko ka, depende ka dito, Dennis! Oh, ready? Get set, go! Wow, talaga, meron? Oh, hinga 50 kayo dito. Ready? Get set? Go! Wala! Oh, Dilan. Ready? Get set? Go! 20! Ready? Get set? Go! 20! Ready? Get set? Go! Wow! 100! Ang galing ah! Go! 20! Go! Si Amara! 100! 100! Ang galing ah! Go! Get set! Baka tumigil agad wala ka nakukuha! Go! Wala talaga! 100! 100! Ready, get set, go! Oh, wala. Ready, get set, go! 20! Hoy, walis kayo dyan! Get set, go! 20! Kunin mo na, go! Wala. Set, go! Wala. Ready, get set, go! Wala. Go! Nakisali mo. Wala. Kaya mo yung tutoy. Ready? Wala pa nga eh. Set, go! Get set, go! Hoy, 50. Bigyan mo na yung gabok to yan. Get set! Get set, go! Oh, get set, go! Wala. Go na, go!